Ацы кӕрдӕг кӕм нӕ зайы, Ирыстоны иу ахӕм бынат нӕй. Ӕтӕппӕтӕй сты 20 хуызы, ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд миниуджытӕ. Уӕдӕ абон ныхас кӕндзыстӕм ӕхсынчъы хосыл, хонынц ма йӕ уарзы нӕ уарзы ӕмӕ риуы хосгӕрдӕг. Иронау ацы дыууӕ номы хӕссы, уырыссагау ромашкӕ чи хуыйны, уыцы зайӕгой. Бердзенӕгтӕ йӕ уӕлӕрвты хӕзна хуыдтой. Афтӕ стыр аргъ ын кодтой, ӕмӕ-иу ӕй рынчын йӕ фыны куы федта, уӕд-иу тагъд рӕстӕджы адзӕбӕх. Уый ӕнӕбындур хъуыды нӕу. Цы буаргъӕдтӕ дзы ис, уыдон адӕймагӕн стыр пайда хӕссынц. Так же, как и ромашка, в лечебных целей. Уӕхӕдӕг ма ахъуыды кӕнут, витамин А ӕмӕ витамин Б-йӕ уӕлдай ма дзы ис ӕрхуы, марганец, ӕфсӕн, цинк, кальций ӕмӕ ма бирӕ амӕй-ай хуыздӕр ӕмӕ пайдадӕр буаргъӕдтӕ. Бӕззы, нӕ бӕззы, бӕззы, нӕ бӕззы. Уӕд йӕ куыд ис базонӕн, уыцы 20 хуызӕй дӕ кӕцы хъӕуы, уый? Фыццаджыдӕр ын йӕ дидинӕгмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕс. Гыццыл куы уа, стӕй йӕ астӕу та къуыпп, уӕд хосы зайӕгой у. Стыр куы уа, уӕддӕр хосӕн бӕззы, фӕлӕ дын ӕрмӕст йӕ рӕсугъддзинадӕй дӕр дӕ уд барӕвдаудзӕн. Ай бынтон ӕхсынчъы хос нӕу. Бӕгуыдӕр сӕ къордмӕ хауы, фӕлӕ йӕ миниуджытӕм гӕсгӕ гыццыл ӕндӕрхуызон у, хорз ӕххуыс кӕны дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ, рӕсыддӕр ӕрбадын кӕны. Зайӕгойы раз сӕхи хорз фенкъарынц иннӕ кӕрдӕджытӕ дӕр. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ цӕхӕрадӕтты ис ӕдасӕй садзӕн, зиан никӕмӕн ӕрхӕсдзӕн. Ӕркӕс-ма, мӕнӕ цас кӕрдӕджытӕ дзы ис, уымӕ. Фӕлӕ адоны хсӕн мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты фылдӕр цӕуы мӕнӕй. Уырыссагау трясунка хуыйны. Чызджытӕ дзы пайда кӕнынц дидинджыты бӕстытӕ кӕнынмӕ. Хорз сыхагӕй дӕ амонд куы фӕуа, уӕд дӕ худ арвмӕ ӕппар. Ахӕм сыхаг та кады аккаг у. Фылдӕр хатт дзы нервытӕ сабыр кӕнынмӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ йӕ хорз миниуджытӕ уӕрӕхдӕр сты. Уӕвгӕ, алы хатт дӕр ӕй фӕзӕгъын ӕмӕ ацы хатт дӕр мӕ хъуыды нӕ аивдзынӕн. Алы кӕрдӕг дӕр ӕххуыс куыд кӕны, зиан дӕр афтӕ хӕссы. Хос кӕнынмӕ цы мбӕлы, йӕ бӕрцӕй йын уымӕй фылдӕр куы райсынц, уӕд туджы ӕлхъывдад фӕфылдӕр вӕййы ӕмӕ зӕрдӕйыл ӕвзӕрырдӕм сахады. Фындзӕй туг фемӕхсы ӕмӕ зӕрдӕ хӕццӕ кӕнын райдайы. Уымӕй уӕлдай ма ӕнхъӕлцау цы сылгоймӕгтӕ сты, стӕй дзидзидай сывӕллон кӕмӕн ис, уыцы мадӕлтӕн дӕр дзы пайда кӕнӕн нӕй. Уыцы миниуджытӕ зӕрдыл даргӕйӕ, хос кӕныны размӕ фыццаджыдӕр дохтыры афӕрсын фӕхъӕуы. Рагзаманты-иу чызджытӕ ацы дидинджытӕй кодтой сӕрылдарӕн тымбылӕг. Куыд кӕнгӕ у, уый уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр йӕ хуыздӕр куыст ацы дидинӕгӕн у нервытӕ сабыр кӕнын. Исты дӕ куы хъыгдара, уӕд дзы цалдӕр дидинӕджы райс, дон сыл ӕркӕн ӕмӕ сӕ мӕнӕ ахӕм рӕсугъд ран ӕрбынатгӕнгӕйӕ сындӕггай цым. Кӕронбӕттӕнӕн ма мӕ фӕнды уый дӕр зӕгъын, ӕмӕ Абоны бон ӕрдзы уавӕр алы ран ӕмхуызон нал у. Кӕрдӕджытӕн дӕр се ппӕтӕй хостӕ нӕ кӕнынц, ӕмӕ сӕ куы ӕмбырд кӕнат, уӕд уый дӕр уӕ зӕрдыл дарут.